No ta'ila fefu ba? Lö alö satu titik. 40. Ya, töra mai ba. Biasa saja. Gulo, töra 2 kilo ba tonga ons. Da'a. Benewi manö 1 ons. Sehingga na bervariasi, ya, tabologö dödöda mungkin pas-pas ya. Yang penting töra moroi ba zi 2 kilo. Fadönö susu, lö sa'ae mai lamatimbang da'ö, sebuah kaleng, Vanika 1 liter, dan Indomie Sedaap 20 ngawua. Seandainya dania so mana tahu so kesilapan bakha ba kotak da'ö nö, Indomie misalnya habis zi 2, ya, lö masalah, milaporkö melalui Pak Camat, ke petunjuk atau Ibu Camat, apa. Dan Ibu Camat dania ilaporkö ba gugus, sehingga dania taganti mangawuli. Tapi taharapkö yang benar. Artinya böi dania 20 ba iŵa'ö 18. Ba no atoru ba lala, da'ö zalua. Da'ö nifaluada ba zi ma'ökhö da'ana, sehingga faduhu dödöma sa'ae, terutama ndra talifusöma wartawan da'ana, ena'ö tola tajelaskö da'ana ba zi falukha ita, dan he göi ira bapa-bapa, ibu kepala desa. Si manö da'ö nifotöi uji petik mege nifa'ema Pak Ketua. Mawai ta fefu, ya'ahowu.